Yuav av na, tuaj saib av na. Koj puas zoo siab os? Neeg muaj nuj nqis na. Tseem ua cas na? No tuaj saib av os, qhov no mus rau puag tim tus txoj kev tid los rau puag tom no wb yuav 40 khun, wb yuav 20 khun 40 rau tom tus ncej tod, tus ncej dawb dawb puag tom no, tus ncej dawb puag tom ib qho av puag tom no na. Wb yuav 20 khun 40 os, nyob Nas Xas Las na. Ces lawv tuaj ntsuas no, ces wb them ib nrab tshuav ib nrab os, ho sab tom qhov kam phees tom no ces yog fam mus, yog fam mus los fam kaij, tsis yog fam kaij os kau. Ntawm no yog fam kaij os, Nas Xas Las na. Ces wb tuaj yuav ib qho av ces tab tom los kiag pem ces ncaj qha los tom no, ces wb yuav ntawm qhov no tshab plaws sab kev tid os. Ho wb tos ntiav tos thib ob, ces ib tos nyob pem hauv ntej pem no, ces wb tos yog tos thib ob nram no. Ces npaj no yuav ua neeg muaj nuj nqis na. Ces ua lag luam online tau plaub lub hlis no ces tuaj daus qhov av no.